Komunidade uma kain sanol resing walu i Aldeia Aimutin Sentru, afetadu husi projetu loke estrada. Ministro Obras Públicas sestane tun direta ho dihare projetu loke estrada iha area Aimutin Sentru, tama projetu refere se afetamos komunidade uma kain sanol resing walu ni uma numos morubalung. Nune iha quinta semana ne governo ho komunidade afetadu sira halona encontro no resultado husi encontro refere komunidade sira governo atu recompensa uma no moru nebe afetadu husi projetu refere. Hasa na rai nai, ami pronto para cooperar ho governo. Governo atu loka tang strada ne, metrua ba surin karo, metrua ma surin loas. Afeta ba uma ida loza ne ho moro ne. Por isso aí toba sira a mil e a estrada, a mil pronto para cooperar. At kona ba ansa, kona ba aigo an sira ka saida ne, ne governo tinki saida ho haunia moro ne, sira tinki ganti ruigi para bele ho horai. A veterano sira eixe realdeia, au kopoera ho governo, nonu governo, nia programa ida ne ia au aceita por 100%. Tamana sauni talava oi. Ita usi kela guatia pa ita ni uan oi tani vei uan sera. O sea, lo que duni tamba, as ves, ita ni populasaun lavar xira pa escola, la omos la dia. Bele hetan desastre. Trata klot liu. Hatamba preocupação ministro das públicas hateten governo se pronto a tu recompensa fali nune bela acelera projeto refere sim ba sira ne hoto se kera na varuka teknik se ba re para tu hare sira ne be maka governo bele precisa asa foi ni mira sa un governo al conta kera sair me tebele jura se ne maka no se tene hare Dadang ne projetu refere hahu konstrui ona husi kompanya Dili United ia fulang kotuk notuir planu seramata ia fulang agostu tinan ne. Abraung Amral, ZMN.